Agatsa a Mhichíl agus tosnóimid le foireann Chiarraí mar sin gan aon athrú déanta aige Peter Keane óna mbua ar Ros Comáin. Tá a sheans tógtha go maith le linn na sraithe aige Shane Ryan sa chúl agus tá Jack Sherwood neadaithe isteach go maith mar lánchúlaí i bhfeachtas so na sraithe acu. Tá gach aon chluiche sa tsraith imeartha ag an gcaptaen Paul Murphy agus aige Tom O'Sullivan ach is i lár na páirce a bheidh súile mhuintir Chiarraí dírithe tráthnóna. Cuireadh dá mbuille go fisiciúil Jack Barry agus Diarmuid O'Connor i gcoinne Mhaigh Eo roinnt seachtainí ó shin. Beidh siad beirt meáite ar chló eile a chur ar an gcath lár páirce. Sé Seán O'Shea ceannaire na dtosaithe agus an lámh in uachtar faighte aige ar chosantóirí fud fad na tíre. Tá David Clifford thar n-ais le cúpla seachtain agus cruthóidh sé féin agus Tommy Walsh dua san aer do chosantóirí Mhaigh Eo. Ina choinne sin, 5 athrú atá déanta aige James Horan. Tá Rob Hennelly mar shampla istigh in áit David Clarke atá gortaithe agus tá Keith Higgins agus Donal Vaughan leis roghnaithe sna cúlaithe aige. Tá Lee Keegan roghnaithe chomh maith. Seo an céadú cluiche aige siúd do shinsir Mhaigh Eo agus a bhronntanas? Súil a choimeád ar Sheán O'Shea. Coimhlint chinniúnach cinnte tráthnóna. Mar a dúradh, bhí Mattie Ruane agus Aidan O'Shea dochloíte i dTrá Lí i gcoinne Chiarraí agus sna tosaithe, sé Diarmuid O'Connor captaen na foirne, sé Jason Doherty taobh leis an príomhscórálaí agus tá Kevin McLoughlin ag imirt ar fheabhas chomh maith. Sé an chéad chluiche riamh ag James Carr ag tosnú dhóibh. sa tsraith. Amhrán na bhFiann ar dtús. Bhuel, a Mhichíl, ní bhíonn in aon ní ach seal. B'fhéidir go dtarlódh sé tráthnóna, bí siúrálta dhó. Sé Fergal Kelly ó Longfort réiteoir an lae inniu agus Ciarraí agus Maigh Eo ag tabhairt aghaidh ar a chéile. Lá breá, ábhar scuabach ceart go leor. Tá Ciarraíoch i dteannta Aodán Mac Gearailt agus an rud go rabhadar ag caint air, tá taithí is baolach ar Mhaigh Eo nó ag Maigh Eo ar bheith ag cailliúint. Ach an cath seo anois idir na daoine seo i lár na páirce, má bhuann Maigh Eo é, an bhfuil sé in ann dóibh deireadh a chur leis an ngorta san? Is dóigh liom go bhfuil. Is dóigh liom go gcaithfidh Ciarraí ar a laghad 40% den tseilbh a bhuachtaint timpeall lár na páirce agus dá ndéanfadh siad é sin inniu, is dóigh liom féin, a Bhriain, go mbuafadh Ciarraí leis na tosaithe acu ach dhein Aidan O'Shea raic an lá deireanach so beidh sé deacair dóibh. Agus bhí radharc leis againn ar Lee Keegan agus ar Sheán O'Shea agus beidh an cath san ar fheabhas. Tá an chéad cheann faighte aige Seán O'Shea laistigh dos na cosantóirí. Buailte go deas aige Tommy Walsh istigh agus tá Walsh leis ag déanamh díobhála i gcaitheamh na sraithe. Yeah agus just ag féachaint air ansan istigh, an neart atá aige, tá sé chomh ard láidir agus an luas. Beidh sé deacair do Mhaigh Eo é sin a chloí agus Keegan is dóigh liom atá á ghaire ansan ó thús an chluiche. A leithéid de bhiaiste earraigh ag an bhfear seo gach aon chluiche sraithe agus seo an t-ochtú ceann tosnaithe aige do Chiarraí. Ag an am chéanna bhí sé le Ollscoil Chorcaí, bhuadar an Sigerson chomh maith. Is deacair an dá thráigh a fhreastal. Is deacair ach tá sé ag imirt, nó tá, is dócha, agus go muiníneach agus ag baint ana-thaitneamh as agus déanann daoine dearúd air sin. Nuair atánn tú ag baint taitneamh as do chuid caide, a Bhriain, tá sé frithsmeachta traenáil is cluichí a imirt. Ceann san buaite aige Aidan O'Shea agus seo chugainn Keegan anois. Mar is gnách, líne leathchúil Mhaigh Eo, bheifeá den dtuairim go mbeidís ar an ionsaí go rialta. Kevin McLoughlin, 2 chúl an lá deireanach, 2 chúl agus 2 phointe go deimhin féin. Agus in éagmais leithéidí Chillian O'Connor, beidh brú ar Jason Doherty tráthnóna, príomh-naoscaire na foirne go dtí seo le 25 phointe ach Beidh gach aon chic saor tábhachtach agus seo deis anois ón imirt acu. Dlúthchosaint aige Ciarraí, an Doherty go rabhas ag trácht air ansan. Ceann san curtha ar chlé aige má tá. Yeah, agus suimiúil, Tom O'Sullivan an Daingean atá ag leanúint Kevin McLoughlin, gan dabht, fear a d'aimsigh dhá bháide i gcoinne Muineacháin an tseachtain seo caite, so an ról san ar Tom O'Sullivan inniu. Jack Sherwood chomh fada le Peter Crowley. Arís, brú maith aige Maigh Eo i bhfad suas fén bpáirc. Dara Moynihan ag foghlaim na ceirde ach tá go leor déanta aige siúd a shamhlaíonn mórán chun áit a chinntiú ar fhoireann na craoibhe. Seo fear a bhí gortaithe de réir na dtuairiscí i gcaitheamh na seachtaine, Kevin McCarthy, fear Chill Chuimín. Deartháir leis Mike, bhíodh sé ina chosantóir iontach do Chiarraí ansan tamall de bhlianta ó shin. Anois O'Connor. Ceann seolta isteach i dtreo Tommy Walsh. Isteach é sin agus ní mór ná go mbeirfeadh amuigh ar Rob Hennelly ansan. Yeah, an t-ádh dearg leis an mbabhta san. Diarmuid O'Connor d'iarraidh an caid a chur isteach go dtí Tommy Walsh. Chris Barrett athá á mharcáil ansan istigh a Bhriain agus an buntáiste san aer athá aige Tommy Walsh. Sea, níl aon amhras, abair Clifford agus Tommy Walsh, tá buntáiste ó thaobh airde acu agus suaithinseach go bhfuil ceann seolta isteach. Cheana féin acu ard ina dtreo. Yeah, agus is dóigh liom gur cheart dóibh an tactic san a dh'úsáid inniu mar má chuireann tú isteach fada é, tá sé deacair ansan, caithfidh Maigh Eo teacht amach leis an gcaid, fiú amháin má bhriseann sé istigh agus is féidir leat cruth níos fearr a chur ar chúrsaí. 1:50 a bhí fachta ag an bhfear seo sna cluichí roimhe seo. 240 díobh san ó mheascán de chiceanna saora, ciceanna 45 mhéadar agus cic sleasa iontach amháin. Ceann seo tite gairid b'fhéidir. David Clarke gortaithe gan dabht agus Rob Hennelly ag imirt sa chúl ina ndéan sé an botún san i gcluiche ceannais na hÉireann cúpla bliain ó shin a ghéill an chic éiriceach seo chugainn anois. Maigh Eo agus an fear nua, James Carr, a tháinig isteach mar athrú déanach an lá deireanach, ionadaí ba cheart dom a rá, ach ag tosnú den gcéad uair. Aidan O'Shea. Beidh Ciarraí meáite ar stop a chur leis na ruathair ach gafa thar Jack Barry ansan, McLoughlin istigh. Bhí beirt á fhéachaint leis ansan. Yeah, bhí san bog go maith. Is dóigh liom féin go raibh Tom Sullivan, chuir sé dorn leis an gcaid. N'fheadar an raibh aon rud ann, ní fhaca aon chalaois ar tharraing sé siar a gheansaí, b'fhéidir gur dhein ansan sa deireadh, a Bhriain. Ní raibh mórán i gceist ansan. Kevin McLoughlin ag fanacht istigh agus sin an ceann trasnán a déarfainn buailte ansan ag Ed Doherty. Bhíos ag caint ar a thábhachtaí is atá sé ciceanna saora a ghnóthú ach ní mór ná go gcuireann féin an ceann san thar an dtrasnán. Droch-cheann ceart é sin. Seo chugainn Ciarraí anois gan aon mhoill orthu ag ciceáil na caide isteach anseo. McCarthy ag déanamh go maith, Keith Higgins curtha dhe aige, ard arís ach arís deacrachtaí aige Hennelly ach dhein sé an méid sin go diail ar fad. Yeah, déanta go maith aige Hennelly, trí chaid ard curtha imithe isteach chuige agus é déanta go maith ach arís Ciarraí ag lorg Tommy Walsh, an sprioc istigh. Seo chugainn Keegan. Gaisce ceart is ea é imirt dod chontae céad babhta. Tá sé déanta ag a leithéidí Keith Higgins chomh minic san chomh maith dóibh. Mar sin breá socair, leithead na páirce á dh'úsáid acu agus Paddy Durcan anseo ag preabarnaigh, ábhar spáis bainte amach aige. Imeall na bróige ag cur i bhfearas agus seo chugainn an fear nua anois, fear Ard Átha. Déanta go deas acu, tá deis anseo. Bhuel, an pointe tógtha ansan ceart go leor ag Fergal Boland ach ní raibh éinne ag gluaiseacht laistigh chun rabhadh a thabhairt dó. Sin é go díreach é ach bhraitheas fhéinig dhein James Carr nótáil an babhta san an slí a chuaigh sé laistigh de chúlaithe Chiarraí agus Fergal Boland gan dabht a fuair 4 phointe an lá deireanach i gcoinne Muineacháin tógaint a scór. Mar sin 6 neomat caite anseo agus arís tá an brú á chur ag tosaithe Mhaigh Eo ar chúlaithe agus sa chás san Stephen O'Brien leath-thosaí Chiarraí. O'Sullivan ag teacht amach, an-chompordach i seilbh na peile a luaithe is a deireann tú é gan dabht. An chaid bainte dhe aige siar ar Aidan O'Shea. Arís comhimirt dheas. Lee Keegan ag feitheamh le ruathar aige Donal Vaughan agus tá sé laistigh. Seans ar bháide! Sáraithe aige Shane Ryan. Fós ann na bheathaigh mar ghluaiseacht má tá. Buailte siar anseo aige Darren Coen. Diarmuid O'Connor. Keegan. Ceann san buailte ach, bhuel, b'fhéidir go bhfuil sé fós ann agus tá. Agus bíonn daoine ag moladh Shane Ryan as an gcic amach atá aige ach do léirigh sé a chumas mar chúl báire fé dhó ansan. Ana-shábháil ansan aige Shane Ryan agus an cúis is mó go bhfuil sé ar foireann Chiarraí is dóigh liom fhéinig chomh láidir san aer agus dhein sé nótáltha leis an gcaid ard san. Tommy Walsh chun cinn arís ar Harrison. Deacair aon láimhseáil ar. dhéanamh ar Walsh agus an pheil ina ghlaic aige. McCarthy. Buailte isteach aige, cuma mhaith ar an gceann san, an cuaille, é le buachtaint agus, á, tá botún, bhuel, tá an fheadóg séidte má tá. Sonc trom ansan aige David Clifford. Yeah, ar Chris Barrett is dóigh liom an cinneadh ceart ón réiteoir an babhta san ach dainséar ansan do Mhaigh Eo. Seo chugainn Harrison ar an bhfrithionsaí. Ní mór an seans, bhuel, chuir sé brú áirithe ansan ar Jason Doherty ach do chuaigh sé chun cinn ar Phaul Murphy. Bhuel, bhí san ábhar liobarnach agus ábhar ard aige Diarmuid O'Connor. Bhí, is dóigh liom, ach bhí radharc aige ar an gcaid, bhí an, bhris an chaid is dócha, chaith sé imeacht ar, i gcomhair na caide agus ní dóigh liom gur aon drochghortú é seo, a Bhriain. Anois, bhí seans aige Maigh Eo ar chúl Tony Vaughan éalaithe isteach ach gan aon mhoill amach ar Shane Ryan agus dhein sé an méid a bhí ag teastáil. Yeah, dhein sé go maith é agus cárta buí bronnta ar Diarmuid O'Connor ina dhiaidh san, a Bhriain, ach címid ansan nuair a bhuail sé an polla. Ní raibh mórán ansan, a Bhriain. B'fhéidir go raibh a lámh dheas ar a dhrom, an raibh? Bhuel, thug sé leis an réiteoir ansan. Ní hé sin ach é seo, captaen Mhaigh Eo agus cárta buí fachta luath aige agus ana-luath. Agus caithfidh sé siúd anois a bheith cúramach. Mar sin, pointe an taobh. Is beag feiscithe ag an bhfear seo. don bpeil go dtí so. Yeah, agus pé gaoth atá ann, a Bhriain, is dóigh liom go bhfuil sé ag tacú le Ciarraí sa chéad leath agus caithfidh siad na caideanna san, cé tá siad á gciceáil isteach fada ach b'fhéidir níos cruinne. Iad a thomhas. Iad a thomhas níos fearr dul isteach agus sin é an rud agus sin é an chúis ná fuil mórán feiscithe againn de Clifford. Uaireanta b'fhéidir má tá tú ag iarraidh ceann ard a chur isteach gur fusa bheith ag imirt i gcoinne na gaoithe sa tslí sin ach caithfear cóir leighis a chur ar Tom O'Sullivan anseo. Agus athrú sealadach is ea fear na Gaeltachta Brian Ó Beaglaoich a bheith tagaithe chun páirce. Idir an dá linn, fear na bhFoidhrí, Sherwood. Gavin Crowley tagaithe chuige fhéinig chomh maith. Anois tá san imithe sa bhfraoch orthu. Tógtha lár na páirce ag Ruane. Rachaidh cliathánach leis, Paddy Durcan ó Mhistéalaigh Chaisleán an Bharraigh. Scaoilte fé aige siúd, tá san ealaíonta, tá siad ag liúirigh sa tseastán thall, tá Maigh Eo chun cinn. Yeah, ach arís tháinig sé sin ó botún is dócha. Gavin Crowley, d'fhéach sé suas, ní raibh éinne ag bogadh i dtosaithe Chiarraí agus nuair a chuaigh sé trasna na páirce ansan, ana-sciobadh ó Matthew Ruane chun an Maigh Eo a chur ag gluaiseacht chun cinn. Ana-fhear chun pointí is ea Durcan, tá sé léirithe aige le tamall maith de bhlianta an bua san. Tógtha go deas aige Diarmuid O'Connor agus gan aon mhoill ar Stephen O'Brien a shaor anso. Anois tá cúpla coiscéim ansan ach tá sé ceart go leor Kevin McCarthy ach é sloicthe siar aige Keith Higgins agus ansan aige, bhuel, Chris Barrett ach bhí san ábhar míthrócaireach. Ní dóigh liom go mbeidh muintir Chiarraí róshásta leis sin. Ní bheidh ach sárchosaint agus féach anois ar an luas agus iad ag teacht amach. Lee Keegan. Boland agus é siúd curtha amach ansan aige Paul Murphy agus fios go maith aige Murphy cad a bhí ar bun aige. Yeah, cífidh sé cárta anso, a Bhriain, is dóigh liom. Bhí sé beagáinín déanach leis sin. Captaen Chiarraí ón Ráth Mhór agus mar a dúirt gach aon chluiche sraithe tosnaithe aige. Ní haon fear is aoirde amuigh é ach tá sé spuncúil agus sciliúil. Yeah, agus cluichí móra de ghnáth imríonn sé go maith. Tom Sullivan tagtha thar n-ais ar an bpáirc, a Bhriain, anois do Chiarraí ach cúlaithe Chiarraí ag teacht amach, caithfidh siad a bheith i bhfad níos cúramaí i mbun seilbhe. Sea, suimiúil, níl Ó Beaglaoich chun a fhear a dh'fhágaint nó go mbeidh Tom O'Sullivan gafa chomh fada leis. Bhaist an buachaill ceann críonna ar ghuaillí óg ansan, ní raibh aon deabhadh amach air. Ceart ar fad aige. Mar sin, cic saor anso do Mhaigh Eo agus Fergal Boland ag fáilt na peile le hAchadh Mhór a bhíonn sé ag imirt ach is ón dTuairín é ó dhúchas, cumann mór agus ceantar mór iománaíochta i Maigh Eo. Keegan. Lear cluichí imeartha aige go dtí seo ach an cúram is troime go dtí seo air i gcaitheamh na sraithe déarfainn inniu agus é ag féachaint le Seán Ó Sé. Séamus Ó Sé. Trasna go dtí Diarmuid O'Connor anois. Gan ach éinne amháin istigh i mbéal an chúil. Go leor spáis os a chomhair amach. Keith Higgins éalaithe isteach i ngan fhios agus Seán Ó Sé ag cosaint an chúil do Chiarraí ach tá Ruane, a fuair cúl i dTrá Lí, pointe an babhta seo. Tá an fear seo go maith ag déanamh ruathair. Tá sé ana-thapaidh ar fad, a Bhriain, Ruane. Ní féidir leat súil a bhaint dó agus címid ansan an-imirt aige Maigh Eo an babhta san ó Keith Higgins, tiomáint chun cinn isteach sa spás agus Ruane. Níl siad ag fágaint éinne istigh, a Bhriain, tá siad ag lorg na reathaithe. Ana-dhifríocht is dócha an stíl atá aige Ciarraí agus ag Maigh Eo suas go dtí seo. Agus mar a dúramar, deineann Ruane ruathair ach is ón gcumann chéanna é féin agus Aidan O'Shea ón mBréachmhaigh. Agus tuigeann siad imirt a chéile agus fanfaidh duine thiar. 12 neomat ó scóráil Ciarraí. B'fhéidir go gcuirfeadh Clifford é sin ina cheart. Tagtha lasmuigh den gcosaint. Fós ann mar sheans. Gavin Crowley agus báire neadaithe go hálainn! É i gceist aige agus é déanta go paiteanta aige. Yeah, agus bhíodar ag lorg an báire cúpla nóiméad roimis san, is dócha. Stephen O'Brien, d'fhéadfadh sé pointe a thógaint. Bhí sé ag lorg an báire anso arís, Clifford, d'fhéadfadh sé an pointe a thógaint, an t-ádh leis ansan. Ach ana-chríoch, imeall na bróige, cruaidh, íseal, mar ba cheart iad a dhéanamh. Ní raibh aon feall ansan. Agus é ag cuimhneamh as a sheasamh an dorn ansan gan aon choinne le pas den tsórt san. Ach nach breá mar a chríochnaigh Crowley é sin. Agus is dóigh liom, a Bhriain, bhí sé ag teastáil mar bhí Maigh Eo in uachtar le roinnt nóimeantaí anuas so bhí an báire san ana-thábhachtach. Tommy Walsh, bhfuil sé buailte aige? Sciobtha óna ghlaic ansan aige Chris Barrett. Is dócha nach raibh aon leigheas aige Rob Hennelly ar an gcúl ach tá an cluiche ina bheatha aige i gceart anois. Bhí sé go maith roimis an gcúl. Ach bainfidh sé sin dúiseacht eile as Mhaigh Eo. Blúire deas gadaíochta aige Ciarraí. I rás chun cinn anois Graham O'Sullivan, fear Phiarsaigh na Dromad. Ach tá an ceann sin caillte aige. Yeah, mí-ádh ar Graham O'Sullivan. Dhein sé díshealbhú iontach ansan ach is dócha thit sé idir dhá stól. N'fheadar sé ar cheart dó pas a thabhairt uaidh nó tiomáint chun cinn agus ní dhein sé aon den dá rud. Pointe amháin mar sin de bhearna eatarthu, 14 neomat agus beagán lena chois caite sa chéad leath. Trasna chomh fada le Keith Higgins agus Ciarraí agus ladhar mhaith ag titim siar acu. Jack Barry suimiúil go leor ag fanacht thuas fén bpáirc mar gurb ann atá Aidan O'Shea. Anois Boland, an-bhruidiúil mar reathaí. McLoughlin, bhfuil san buaite ábhar fada aige. Ceann san imithe ar fóraoil ansan agus dhá liathróid agus is dócha, bhuel, David Clifford, is beag fiscithe aige ach dhein sé an-bheartaíocht leis an mbeagán seilbhe. Yeah, imreoir eisceachtúil is dócha ar shlí is ea é seo. Is féidir leis, tá na scileanna ar fad aige ar a dheasóg, ar a chiotóg, lena lámha. Ach Ciarraí amach, is dócha, tá siad ag lorg an cic amach tapaidh ó thús an chluiche, a Bhriain. Anois seo chugainn Diarmuid O'Connor ós na Gaeil. Buaite chun cinn aige ach ag dul do Clifford é sin a bhuachtaint. McCarthy. Brendan Harrison. Ábhar beag ró-bhog ansan i ndáiríre. Caithfidh tú meas a bheith agat ar sheilbh a deir siad agus a dhein sé an pheil a chosaint téagartha go leor ansan. Yeah, sár-chosantóir an fear seo Brendan Harrison ach an babhta san leag sé lámh ar an gcaid. ar an dtalamh agus Clifford ag cur brú air agus tá's agamsa an meon atá aige Peter Keane agus an lucht bainistíochta, is cuma leo cé chomh maith is atánn tú mar imreoir, muna bhfuileann tú sásta an obair a chur isteach ní bheidh tú ag tosnú ach sin é a dhein Clifford an babhta san, brú a chur ar Harrison agus pointe eile aige Ciarraí dá bharr. Bhuel, sin é an corn anso le buachtaint. An lá deireanach de mhí na Márta, Lá na Máthar. Agus is dócha nach aon díobháil ár mbeannachtaí a sheoladh i dtreo na máthar go léir, iad siúd ar fad a bhíonn ag obair ar GAA Beo gach aon Domhnach agus bíonn siad siúd sa bhaile, mná céile agus máithreacha. Bainigí súp as. Anois, coisíocht dheas anso aige Carr ach buailte siar chomh fada anso aige le Durcan. Arís McLoughlin istigh. Tom O'Sullivan á fhéachaint leis. Am anso agus Seán O'Shea ag dul siar ansan agus arís bhí McLoughlin ag rás isteach. Shane Ryan an-ghnóthach sna neomataí luatha. Ach déanta go maith aige ach ní maith liom an slí go bhfuil Seán Sé chomh fada siar. Tá sé ag leanúint Keegan an lá ar fad agus rud a chiallaíonn ná fuil sé sna tosaithe. An-chliste ó Mhaigh Eo. Paul Murphy, ceann deas stiúrtha i dtreo Tommy Walsh aige. Jack Barry. Clifford an té is cóngaraí dhon gcúl ach tá radharc ar na cuaillí anso aige Ciarraíoch, ceann a chruthóidh deacrachtaí do Hennelly. Clifford ar an mbriseadh. Stephen O'Brien ag lorg laistiar de agus é sin oibrithe go hálainn é féin agus Tommy Walsh. Comhthuiscint ana-dheas ansan. Yeah, táim ana-thógtha le Tommy Walsh. Is dóigh liom tá sé ag déanamh na cinnithe cearta an lá ar fad agus é ana. An-mhaith ansan comhimirt idir é féin agus Clifford agus sárphointe aige Clifford. Mar sin, leath bealaigh díreach tríd an gcéad leath agus cúl sa bhreis aige Ciarraí, seachas mar atá aige Maigh Eo. Seolta amach aige Hennelly i dtreo lár na páirce. Ceathrar ag éirí in airde agus an briseadh fachta ag an gCiarraíoch, an fear a dh'fhan ar an dtalamh Paul Murphy. Bogtha amach óna ionad mar lántosaí atá Tommy Walsh ach sin ceann leacht go leor ansan chun na fírinne a insint. Yeah, bhí Kevin McCarthy istigh, is dóigh liom go raibh sé ag lorg caid ard uaidh ach droch-cheann ó Tommy Walsh ach tá sé ag tabhairt an-chuid imreoirí isteach san imirt is dócha, a Bhriain, agus sin é an ról atá aige anois le Ciarraí. James Horan, roinnt cluichí ceannais caillte aige mar bhainisteoir, an tarna tréimhse aige gan dabht i mbun na foirne agus go leor i Maigh Eo ag tnúth go mór lena méid a dhéanfaidh siad sa chraobh i mbliana. Durcan ach Stephen O'Brien ag cur iachall air casadh siar arís. Higgins anois. Bhuel, an t-ádh leis ansan. Fachta aige Lee Keegan, Seán O'Shea agus Kevin McCarthy ag coimeád leis. Diarmuid O'Connor anois. Ana-dheacair aon orlach spáis a bhaint amach mura bhfuil tú buailte taobh leis an dtaobhlíne. Anois buailte isteach anso chomh fada le Darren Coen. Uille ana-ghéar ar fad agus bhfuil san laistigh den gcuaille díreach lasmuigh. Yeah, chinn Peter Crowley an-mhaith an babhta san, is dóigh liom, amach siar ag tabhairt breis cabhrach is dócha agus an brú a chuir sé ar Coen, b'fhéidir gur chuir sé dá bhuille beagáinín é. Sea, bhí Coen ag imirt sa chraobh do Mhaigh Eo 2013 ach d'imigh sé ansan don fhoireann ar feadh roinnt blianta agus é tugtha thar n-ais aige James Horan i mbliana. Gan dabht go leor le filleadh fós, tá Andy Moran ar an mbinse tráthnóna acu. Colm Boyle, roinnt dos na seanfhondúirí Stephen Coen, tá sé ann má bhíonn gá leis. Anois Fergal Boland agus tá an aire ábhar scaoilte anseo, an trusa ceart go leor. Coen trasna na páirce anseo. Jason Doherty, tionlacan á dhéanamh aige Paul Murphy air. Doherty á chur féin chun talún ansan. Yeah, déanta nótáil aige Paul Murphy agus tá sé chomh tábhachtach do Chiarraí an fear san, an ról atá á imirt aige i mbliana, imreoir an-chliste ar fad agus níl sé amach chun cinn chomh mór b'fhéidir is a bhí sé anuraidh. Buailte isteach ansan, déanta go maith aige Harrison, an fear maith fachta aige ar David Clifford. James Carr anois. Tá seilbh á fháil acu ach is ar na cliatháin. Tá lár na páirce iata agus docht daingean aige cosantóirí Chiarraí fé láthair. Durcan ag feitheamh le ruathar, tá Boland gafa laistigh de. Johnny Vaughan amuigh ar an gcliathán. An fear a saolaíodh i gCorcaigh agus bhfuil an iomarca bainte as an méid sin aige. Tá Ciarraí á ligean dóibh bheith ag imirt ar na cliatháin ach gan faic á ghéilleadh laistigh. Yeah, tá siad ag clúdach an spás sa lár agus ansan sé seo an fear atá siad ag iarraidh a phiocadh amach sna tosaithe agus é ag buachtaint go leor seilbhe do Chiarraí ansan istigh. Sea, é féin agus Clifford anois thar laistigh den líne 5 mhéadar is 40. Tacaíocht anois ceart go leor ó Jack Barry. Fonn air siúd ceann tapaidh a thógaint. Clifford ag éileamh na caide. Ach tá Fergal Kelly an réiteoir, bhuel sin é Clifford agus is léir go bhfuil scuab ceart air seilbh a ghnóthú sa chluiche seo. Gan dabht is ar an bpáirc seo a dhein sé an gaisce sin fé aois ansan sa chluiche ceannais i gcoinne Dhoire, 4-4 i gcluiche ceannais na mionúr 2 bhliain ó shin. Agus deis anseo anois aige Seán O'Shea. Ceann seo buailte ard aige ach curtha ar thaobh na láimhe deise. Raghaimid síos chugatsa a Shorcha, tá tú ar an dtaobhlíne. Tá, just ag breathnú ar James Horan anseo, is cinnte go bhfuil sé beagáinín buartha faoin méid atá ag tarlú siar ansin. Tá 3 ciceanna saora scórála géillte acu. Ach chomh maith leis sin tá sé ag cur impí ar Lee Keegan tiomáint chun tosaigh mar a luaigh sibh ins an tráchtaireacht chun chun O'Shea a chur ar an cos siar ansin. Cífimid an éireoidh leis. Aidan O'Shea. Táimse ag braistint Aodán, n'fheadar bhfuil an ceart agam in aon chor, go bhfuil sé ag teacht deacair go leor ar imreoirí Mhaigh Eo an chéad ghleic a bhriseadh. Abair tá leithéidí Durcan cúpla babhta agus ag teip air an luas a dh'úsáid chun a chéile comhraic a chur do. Yeah, agus sin ráta oibre agus meon, is dócha, a Bhriain, ó imreoirí Chiarraí. Cíonn tú ansan méid imreoirí atá thiar acu. Tá siad ag obair an-chruaidh ag clúdach an spáis. Deacrachtaí aige Maigh Eo anso agus arís. Mar a tharlaigh san ionsaí deireanach ansan, seilbh géillte Crowley anois ag rás suas fén bpáirc ach tá an pheil seolta fada i dtreo Clifford. Anois Brendan Harrison mar chomhluadar aige. Tacaíocht anseo ó Kevin McCarthy. Buaite siar anseo. Ní raibh aon fhonn ar Peter Crowley tabhairt fé phointe, b'fhéidir go ndéanfadh sé an turas é. Agus arís sin trí cinn anois a chuir triail fén dtrasnán ar Rob Hennelly. Buaite chun cinn aige Durcan. McLoughlin ag teacht agus í ag preabadh dá bhaclainn ansan. Yeah, Tom Sullivan ag cur an-chuid brú ar McLoughlin agus é suimiúil anois. Tom Sullivan an fear a gheibheann an ról san do Chiarraí le déanaí agus ag marcáil is dócha an té is dainséaraí ag an bhfreasúra ach é ag déanamh go maith ar Kevin McLoughlin inniu. Anois, an é nach bhfuil Fergal Kelly leis sásta leis an gcic sleasa ansan? Is dóigh liom gur mar sin atá agus tá peil le caitheamh in airde agus chífimid Jack Barry agus Aidan O'Shea anois, beirt bhullaí fir. Buaite aige fear Bhréachmhaí. Cic saor leis buaite aige. Abair, is dócha go bhfuil éirithe le Maigh Eo Seán O'Shea a chiúiniú go pointe áirithe tráthnóna. Yeah, is dóigh liom é agus is dóigh liom Ciarraí chomh maith, ag déanamh go maith timpeall lár na páirce. Tá siad ag cur brú ar Ruane agus Aidan O'Shea. Níl an oiread san feicthe againn dóibh, is dócha, ar shlí. Seolta isteach aige All-Star na bliana 2017. An-phas is ea é sin agus tá ruathar anseo aige Doherty. Más féidir leis an bhróig a chaitheamh leis an gceann seo, tá an pointe tógtha aige agus ar deireadh thiar is dócha an cinneadh ceart. Yeah, agus an-chur isteach ó Aidan O'Shea chun a cheart a thabhairt. Cinntiú ansan é. Seilbh buaite agus na reathaithe ag teacht ar luas agus sin pointe maith. Bhí sé faoi bhrú aige Ciarraí agus an-phointe ó Jason Doherty. Sin pointe a shásóidh fear atá buaite fé i Sligeach, Ray Kelly, ach ó Mhaigh Eo is ea é. Níl Ray ar fónamh i láthair na huaire ach táim deimhneach go bhfuil sé ag faire air seo. Dara Moynihan, fear eile nár luamar puinn sa chluiche go dtí seo ach tá Stephen O'Brien bainte amach aige. Gafa tríothu díreach sa chúinne ceannann céanna de líontán Mhaigh Eo. An-bháide agus an-ghluaiseacht. An-bháide ach níl siad sásta na pointí a thógaint a Bhriain. Tá siad ag lorg na báidí ach luas diamhair aige Stephen O'Brien. Táim chomh tógtha leis an bhfear seo i mbliana, ag imirt nótáltha ar fad. Sárchríoch aige, ní raibh aon seans in aon chor aige Hennelly an babhta san. Agus suaithinseach leis, bhí ról tábhachtach ag Dara Moynihan sa ghluaiseacht agus sa chúl san. Agus bhí sé de theist riamh ar Chiarraí go raibh go maith ag aimsiú na gcúl. Méid sin ráite, trí cinn is dóigh liom a bhí faighte acu roimhe seo, mura bhfuil dul amú orm, agus dhá cheann inniu, agus an dá fhoireann cheithre chúl agus 80 pointe an taobh géillte acu. Ach gan aon chuma róbhuartha ar James Horan ach is dócha go raibh fhios go maith aige ná beadh aon chosúlacht idir chluiche an lae inniu agus an méid a tharla i dTrá Lí. Tá an aimsir ar an gcéad dul síos ana-dhifriúil ach ní bheidh sé sásta go bhfuil na cúil sin á ngéilleadh. Aidan O'Shea tugtha chun cinn aige agus ana-bhlocáil déanta ansan aige Seán O'Shea ar an iarracht san. Yeah, agus labhraímid i gcónaí ar na scóranna a dh'aimsíonn Seán O'Shea, na ciceanna ón dtaobhlíne, ón dtalamh, ach deineann sé obair na gcapall chomh maith, an fear seo, agus címid ansan blocáil den scoth ar Aidan O'Shea agus é ag obair fíorchruaidh inniu, b'fhéidir ná fuil sé chomh mór i measc na tosaithe ach é ag obair an-chruaidh timpeall lár na páirce. Bhuel, sin é ansan an fear is mó a bhfuil caint á dhéanamh air i gcúrsaí peile, is dócha, le cúpla mí anuas. Ach tá Rob Hennelly tagtha amach anseo. Dála an scéil, bhí David Clarke ainmnithe ar an gclár ach níl sé ar fáil agus tá Michael Schlingermann, fear gur Gearmánach é a athair, fear a chonaiceamar le mionúir anseo, mionúir Mhaigh Eo cúpla bliain ó shin, tá sé siúd ar an mbinse acu. Seolta isteach lascálta i gcoinne na gaoithe aige Hennelly agus ábhairín beag ar chlé ansan. Ach léiríonn sé sin an chic sin neart na gaoithe. Yeah, is dóigh liom é, a Bhriain, is dóigh liom. Tabharfaidh, beidh an ghaoth san ag tacú le Maigh Eo sa dara leath agus níl aon dabht ach gur buntáiste é. Ach Ciarraí, níl siad ag cur isteach caideanna fada cruinn suas go dtí seo. Má gheibheann siad ceann amháin i gceart, beidh dainséar ann. Méid sin ráite, ní lochtófá dhá chúl sa chéad 7 neomat is 20. Tom O'Sullivan. Buailte trasna anseo i dtreo Clifford. Formhór na seilbhe aige Maigh Eo ach ar chlár an scóir tá siad chun deiridh. Sé maith, bhuel bhíomar ag moladh Seán Ó Sé ansan ní raibh fhad ó shin ach an sórt céanna oibre á dhéanamh aige Aidan ansan ach an réiteoir ag dul isteach go dtí an maor cúil, rud éigint braite aige fear an chóta bháin. Yeah, cheapas gur 45 é sin a Bhriain, ach ní dóigh liom go bhfuil sé chun é a thabhairt. Sea, cinneadh déanta agus an chic amach tógtha. Diarmuid O'Connor mar sprioc. Agus an bhfuil sé buaite aige? Tá, agus beirt Chiarraíoch fágtha ina dheabhaidh aige. Anois tá Boland ar thaobh amháin, ag feitheamh le pas gafa an treo eile anois agus má fhaigheann siad pointe anseo beidh siad sásta mar Is dóigh liom gur léirigh sé sin easpa, b'fhéidir, taithí ar imirt a chéile. Isteach go dtí Keegan. Buailte ard aige agus an ghaoth ag breith ar an gceann san. N'fheadar an dtiocfá liom ansan. Bhí seans acu ar chúl ach an ruathar a dhein Boland, ní raibh aon ruathar a bhí ag teastáil ó Dhiarmuid O'Connor air. Yeah, thiocfainn leat ansan a Bhriain, is dóigh liom cinneadh mícheart ach an-chuid imithe ar strae anois. N'fheadar an é sin an ceathrú nó an cúigiú ceann imithe ar strae, an cúigiú ceann. An ghaoth láidir, tá sé deacair scóráil, níl aon dabht ina leith san, ach cosaint an-mhaith ó Chiarraí suas go dtí seo. Sea, agus bhí radharc ansan ar Tommy Griffin, mórán daoine ag moladh anois sin as a bhfuil déanta aige. Anois mar sin, Boland, an báideoir tagtha amach, tá sé ina aonar anso agus tá pointe tógtha aige. An raibh sé ceart aige tabhairt fé chúl? An-chaid isteach, b'fhéidir, is dóigh liom go mbeadh, dá mbeadh. Ciarraí san ionad céanna, is dóigh liom go mbeadh siad amach i gcomhair báide ach ní raibh éinne laistigh de. Dhein sé an cinneadh ceart ach Shane Ryan an babhta san má thánn tú chun teacht caithfidh tú rud éigint a dh'fháilt ar an gcaid. Bhuel, ar a laghad bhog sé amach é níosa shia agus bhí deacrachtaí aige leis an uillinn ansan. Ach tá Maigh Eo anois ag feabhsú le roinnt neomataí anuas agus seo chugainn Chris Barrett. Aidan O'Shea, mar is gnách sna cluichí sraithe i mbliana, tá tionchar aige ar chúrsaí. Trasna go dtí Durcan. Anois cífimid an mbeidh sé ábalta gabháil thar Stephen O'Brien. Níor thug sé fé i gceart. Matthew Ruane, ábhar níos ciúine tráthnóna. Ach tá fuílleach ama ann agus tá reathaí gafa laistigh Jason Doherty agus é braite aige Jack Sherwood. Seo chugainn Ruane. Fear mór láidir nuair a bhíonn sé fé lán tseoil. Buailte siar go dtí na leath-oinigh mar a bhfuil Lee Keegan. Foighne nó go dtiocfaidh bearna. Carr, pas deas coise aige siúd agus buaite go maith istigh aige captaen na foirne ach arís iad á bhrú amach. Deas teacht ar an ndeasóg anso déarfainn. Caithfidh go bhfuil an ghaoth san an-láidir, a Bhriain, mar bheifeá den tuairim go bhféadfaidís tabhairt faoi phointe ansan. Níl aon amhras fé ach cuimhnigh, abair, níl ach Clifford fágtha thuas aige Ciarraí, an chuid eile ar fad thiar ag cosaint. Anois, b'fhéidir go mbeidh neart O'Shea a dh'osclódh bearna. Tommy Walsh ansan agus ascalach go maith aige Aidan O'Shea ach gan aon ghearán aige Walsh, cé go raibh teangabháil áirithe ann a shamhlófá. Arís bearna, stráice mór talún istigh in aice le cúl Chiarraí ach ní féidir le Maigh Eo an fear ceart a chur ag gluaiseacht isteach chun teacht i dtír ar an dtalamh san. Trasna go dtí Doherty. Marc tógtha aige siúd. Agus a Shorcha, cad déarfá anois le cúrsaí? Yeah, tá, tá an ghaoth sách láidir mar a luann sibh. Is féidir libh na bratacha a fheiceáil anseo ar, ar an taobhlíne ag bogadh agus tá Peter Keane ag rá le Ciarraí fanacht siar ansin agus iad a choimeád amach ar na gcliatháin. Isteach anso le dorn agus, bhuel, níl cead a dhul a bheith istigh sa chearnóig ó chic saor agus tá, is dóigh liom, James, ní hea, Diarmuid O'Connor gortaithe anso. Bhí sé cróga go leor dul isteach ach tá sé éirithe ina sheasamh. Fear Bhaile an Tobair. Múinteoir is ea é ó Luan go hAoine. Peileadóir óg na bliana fé dhó Diarmuid O'Connor. Agus é curtha mar dhualgas air anois bheith ina chaptaen don gcriú so i gcaitheamh na bliana so. Déanta go maith aige Sherwood. Leathchúlaí de ghnáth b'fhéidir a déarfá a bheadh i Jack Sherwood. Dála Peter Crowley, b'fhéidir, a déarfadh daoine. Isteach go dtí Clifford. Slí déanta aige féin go hálainn ar fad agus tá sé curtha ar chlé nó Hawkeye a dhéanfaidh an cinneadh. Agus tá glaoite mar sin ar Shúil an tSeabhaic. Is ait liom nár chuir sé an ceann san thairis an dtrasnán. Yeah, arís caid fada isteach go dtí Clifford agus é ag preabadh san aer agus é buaite aige cúpla babhta anois ar Harrison Martin. Ní rómhinic a tharlaíonn sé sin, a Bhriain, nuair a bhíonn sé. Bhuel, bhí radharc, ní raibh éinne ag cur brú air, ní raibh, níor leagadh barra méire air agus é i ngníomh na ciceála, mar a déarfá. Yeah, mar aonad, is dóigh liom, níos mó fir siar aige Ciarraí nuair atá siad ag cosaint, Maigh Eo ag imeacht fear ar fhear agus, you know, tá bearnaí istigh ann, a Bhriain, má bhuann siad seilbhe. Bhuel, Dara Moynihan, cheap sé go raibh déanta ansan aige ach bhí sonc beag sa drom ansan. Mar sin, cheithre phointe de bhearna eatarthu agus tá an-chuid cainte déanta againn ar an ngaoth sin. N'fheadar an mbeidh Peter Keane sásta a leithéid san d'fharasbarr a bheith acu. Neomat agus 10 soicind agus pé méid a cuirfear leis sin le dul sa chéad leath. Agus arís, tá siad ag dul dian ar an gcic sleasa tráthnóna. Má théann tú thairis an líne bán, is dóigh liom, n'fheadar an é sin an cúis, is dóigh liom, chuaigh sé isteach ar an bpáirc thairis an líne bán agus tá sé chun é a chaitheamh in airde. Sin an riail. Ní rómhinic a chímid é. Sin é díreach é agus tá sé tarlaithe fé dhó tráthnóna. Ach fachta aige Aidan O'Shea 3 neomat an cúiteamh gortaithe fógartha. Tony Vaughan a rás chun cinn agus, bhuel, má tá an réiteoir le bheith buanseasamhach, beidh cárta buí eile anseo. Yeah, agus chuaigh sé isteach lena chromán an babhta san. Ach is dóigh liom an ceart ag an réiteoir, cárta buí do Diarmuid O'Connor. Sea, fear eile a bhí leis na mionúir ansan 2016 agus 17 agus fágann san an bheirt Diarmuid O'Connor, duine ar gach taobh ar chártaí buí anois agus, bhuel, mar a dúrt, má bhí an réiteoir le bheith buanseasamhach, Chaith sé an cárta buí a thabhairt agus tá Rob Hennelly tagaithe aníos. Níl aon tseans fén spéir a shamhlófá go nglanfaidh seo an trasnán. Ach b'fhéidir go ndéanfadh sé bréagadóir díom. Ní sin teangabháil a bhí ag teastáil uaidh ach tá dorn curtha leis sin arís agus tá an ceann san curtha thairis an dtrasnán ach a bhfuil, a raibh sé arís sa chearnóig. Sea, níl aon phointe fachta ansan aige Maigh Eo an dá, tá sé sin tarlaithe fé dhó. Bhfuil laige beag ansan san aer i líne lánchúil Chiarraí? Is dóigh liomsa go bhfuil, beagáinín, agus níl Maigh Eo ag ciceáil caideanna fada isteach. B'fhéidir go bhfuil tionchar na gaoithe Ba chúis leis sin, a Bhriain, ach sa dara leath má chuireann siad caideanna fada isteach, is dóigh liom tá laige beag, b'fhéidir. Ach bhís féin ag caint, abair, líne lánchúil de ghnáth is amuigh a bheidís ag imirt. Yeah, Peter Crowley dá chumann ag uimhir a sé, Jack Sherwood an rud céanna nuair a bhíos ag féachaint air sa chraobh anuraidh, bhí sé ag imirt ag uimhir a sé agus Graham O'Sullivan is dóigh liom b'fhearr leis a bheith sa líne leathchúil so is dócha déanann siad cosaint mar aonad níos mó ná fear ar fhear. Seo chugainn Jack Barry ag rás chun cinn, buailte siar go dtí Tom O'Sullivan aige. Arís tá an aire an-scaoilte istigh agus McCarthy, bhuel, obair mhaith ansan aige Matthew Ruane ach ba cheart go mbeadh an scór anso agus cic na circe ar deireadh thiar aige Jack Barry, seans eile ligthe le sruth agus má tá an pas so cruinn, rud ná fuil tógtha aige Graham O'Sullivan. Ach bhí Aidan O'Shea d'iarraidh teacht ar Kevin McLoughlin agus tá sé acu anois. Seo chugainn anois Vaughan. Buailte an-chóngarach don dtaobhlíne aige agus is beag a d'fhéadfadh Darren Coen a dhéanamh leis sin. Nach b'ait liom nár thug Tom O'Sullivan faoina phointe fhéinig ansan ar a chiotóg nuair a bhí an deis aige. Pas coise aige Peter Crowley ná raibh thar moladh beirte. Durcan anois, Sherwood ag feitheamh leis. Níl aon scór déanach anseo do Mhaigh Eo. Durcan arís, blocáil den scoth Stephen O'Brien an turas san agus greim scrogaill beirthe aige Darren Coen ar a chéile comhraic agus tá an réiteoir chun dul i mbun cainte leis siúd. Ach sárbhlocáil ansan Stephen O'Brien. Ráta oibre, bhí sé seo ard ach ní dóigh liom go raibh sé chomh hainnis san, a Bhriain. Ach sin, tá an cárta buí faighte aige ach Stephen O'Brien agus chonaiceamar Seán O'Shea ní rófhada ó shin agus é ag blocáil iarrachta eile. Tá an líne leathchúil, leath-thosaigh, is léir gur cuid dá gcúram é dul siar agus bheith ag cosaint. Sin é go díreach é agus tá sé díreach chomh tábhachtach, a Bhriain. Chonaiceamar anuraidh sa chraobh, Ciarraí, bhíodar an-scaoilte, an-oscailte, rud ná fuil siad i mbliana. Bhuel, tá dhá chúl cláraithe acu sa chéad leath ach gan puinn den liathróid feiscithe ag leithéidí David Clifford trí chéile agus cad tá ar siúl anseo? Tommy Walsh agus Lee Keegan ag plé cúrsaí le chéile. Henley ag rá leis bailiú leis isteach. Lee Keegan, mar a dúrt, an céadú babhta aige imirt do Mhaigh Eo. Beidh cóir na gaoithe aige Maigh Eo sa tarna leath. B'fhéidir ná beidís ró-mhíshásta le cúrsaí mar a sheasann siad anseo. Tá lárphointí faighte acu, 5 cinn den aon féin ón imirt. Sin mar a sheasann sé anseo sa chluiche ceannais Roinn 1. 2 3 ag Ciarraí, 0 5 ag Maigh Eo. Anailís. Chuig Aodán agus chuig Brian Tyers. Sea, go raibh maith agaibh. Tá na foirne amuigh. Ní dóigh liom go bhfuil aon athrú déanta aige Peter Keane ná b'fhéidir aige James Horan. Déanaim amach, a Bhriain, táimid ag fanacht le fear amháin agus. Tá uimhir a 24 ag teacht amach agus b'in é James O'Donoghue. D'aithneofá an geáitse agus is é Darragh Moynihan atá ag fágaint na páirce. Mar sin, má bhí rudaí olc go leor do líne lánchúil Mhaigh Eo agus Clifford agus Tommy Walsh ag déanamh go maith sa chéad leath, tá James O'Donoghue le cloí anois chomh maith acu. Gavin Crowley seolta isteach aige agus, bhuel, sonc ansan, bhí an bheirt acu ag iarraidh a neart a dh'úsáid ach is dócha an cinneadh ceart ag an réiteoir. Yeah, suimiúil, is dócha gur labhradar ag leath am agus Tommy Walsh, níl aon dabht ach gur sháigh sé an babhta san é ach go ndúirt sé leis na himreoirí eile, caith isteach cúpla caid ard, tá buntáiste agam san aer ar Chris Barrett so beidh sé sin suimiúil an gcífimid níos mó de san. Anois mar sin, cheithre phointe chun deiridh atá Maigh Eo anso. Agus iad ag iarraidh an chraobh seo a bhuachtaint den gcéad uair ó 2001, 3 chraobh sraithe atá buaite acu le 70 bliain. Ach ní fhágann san ná go rabhadar anso go minic, ach an mbeidh ar a gcumas an t-aicsean a dhéanamh? Seo duine dos na daoine a chaithfidh anois feabhas a chur ar a thaispeántas sa tarna leath agus de ghnáth nuair a bhíonn McLaughlin go maith bíonn Maigh Eo go maith. Sé seo an fear nua. Shocraigh sé é fhéinig go maith ansan agus tá pointe an-bhreá cláraithe aige James Carr. Yeah, agus suimiúil, tá siad sásta tabhairt faoin sprioc anois sa dara leath, a Bhriain, an ghaoth ag tacú leo ach ana-phointe aige James Carr ansan do Mhaigh Eo. Suimiúil, tá an uile phointe atá faighte aige Maigh Eo sa chluiche seo faighte ón imirt acu. Aon cheann amháin des na trí cinn ón imirt atá aige Ciarraí. Briseadh faighte lár na páirce aige Aidan O'Shea. Anois Lee Keegan. Ambrose O'Donovan ag rá liom thíos ansan nuair a bhí cupa tae á ól againn ag leath ama go bhfuil Ciarraí, go bhfuil Seán O'Shea á tharraingt siar aige Lee Keegan. Bhíomarna ag rá go raibh O'Shea go diail agus dul siar ag cosaint. Bhí léamh eile aige Ambrose O'Donovan air sin. Graham O'Sullivan anois. Seo chugainn James O'Donoghue. Arís ceann ard anois agus seo ceann níosa bhfearr do Tommy Walsh. Chris Barrett má tá, cé go raibh sé laistiar de, cosaint mhaith. Yeah, ana-chreidiúint do Chris Barrett ach címid, tá siad ag lorg Tommy Walsh san aer ach sárchosaint ó Barrett an babhta san agus tús an-mhaith curtha aige Maigh Eo leis an dara leath. Tá go deimhin agus tá an ghrian leis tagtha amach anseo. Paul Murphy fé bhrú, buaite aige Lee Keegan air sin. Gan ach éinne amháin istigh i mbéal an chúil sin é McLaughlin. Agus tá an ceart ar fad agat, tá Ciarraí ábhar codlatach sna neomataí luatha den tarna leath seo. Yeah, agus an fear san ana-bhreabhsach ar fad, James Carr, pointe amháin faighte aige, deis eile aige anois ón marc. Buailte isteach aige agus ceann álainn ar fad. Dhá cheann aige siúd in achar neomat go leith. Yeah, ach iad in uachtar is dócha, a Bhriain. Níl ach 2 nóimeat imeartha againn ach iad in uachtar timpeall lár an ghoirt ag piocadh suas na bisíocha agus an slua anois ag liúirigh anso i bPáirc an Chrócaigh. Sea, bhuel, dhein Chris Barrett go maith ansan is as a chuid oibre sin a d'eascair an pointe deireanach san. Ach bíonn lucht tacaíochta Mhaigh Eo anso go láidir i gcónaí agus iad ag iarraidh an fhoireann a ghríosadh. Ceann eile buaite aige Ruane O'Shea anois. Ana-phas go deo! Bhfuil sé fada go leor? Tá! Buailte isteach anso, Carr! Darren Coen, caithfidh siad pointe ar a laghad a dh'fháilt uaidh seo agus tá an t-aicsean déanta aige siúd ach ní sháróidh tú an pas sin aige Aidan O'Shea. Yeah, pas den scoth. Dhein sé ceann an-mhaith sa chéad leath, an ceann san níos fearr arís. Ach James Carr ag cruthú fadhbanna ansan istigh agus Peter Crowley á mharcáil. An-bhlocáil aige Shane Ryan an babhta san, an t-ádh gur bhuail sé, an t-ádh leis gur bhuail sé a chois. Címid ansan nuair a chasann sé ar a chiotóg, buaileann sé cos clé Shane Ryan, ana-shábháil chun an ceart a thabhairt do Darren Coen ansan le pointe ach tús spleodrach aige Maigh Eo leis an dara leath. Bhuel, do labhras le James, bhuel, seo é an pas ar dtúis, ana-phas go deo aige Aidan O'Shea. Bhíos ag caint le James Horan roimis an gcluiche, dúirt sé go raibh James Carr ar fheabhas sa traenáil oíche Dé Céadaoin. Táim cinnte go raibh sé níosa bhfearr, abair, go dtí le roinnt seachtainí anuas. Ach chonaiceamar Oisín Gallen aréir do Dhún na nGall, fear nua ar an bhfód, cheithre phointe ón imirt aige sin agus tá James Carr go háirithe sa tarna leath seo ag léiriú go bhfuil mianach ann fhéinig chomh maith. Yeah, agus taitníonn sé sin le imreoirí nuair atá siad ag imeacht go maith istigh ag traenáil go bpioctar iad agus níl tú ag imeacht leis an foireann céanna i gcónaí agus tá sé sin tábhachtach, a Bhriain. Seo chugainn Kevin McCarthy anois. Johnny Vaughan a d'iarraidh teacht suas leis, Clifford. Aon ghaisce i ndán dúinn uaidh siúd tráthnóna. Trasna go dtí Tommy Walsh, Aidan O'Shea ag fanacht ar an dtaobh dheas do ansan agus tá an liathróid buaite thar n-ais acu agus seo le Maigh Eo ag rás suas fén bpáirc i seilbh na caide. Matthew Ruane é féin agus O'Shea ina mbeathaigh sa tarna leath. Trasna ansan go dtí Durcan. Anois an cinneadh ceart ag teastáil anso, blocáil den scoth aige Paul Murphy. An mbeidh siad ag cáiseamh na ndeiseanna sin ar chúil? Agus sin an ról atá aige Paul Murphy. B'fhéidir ná címid rómhór san imirt é ach tá sé ag briseadh suas an-chuid rudaí ansan inniu. Tá an slua fé dhraíocht i láthair na huaire ag an gcluiche. Deiseanna ón dá thaobh. Stephen O'Brien, fear maith leis chun cúil a ghnóthú. Keith Higgins á thabhairt san go talamh agus tá Fergal Kelly chun a mhachnamh a dhéanamh ar seo anois. Ach b'é seo an seans a bhí aige Durcan faighte leis ó Paul Murphy. Yeah, go diail ar fad ó Paul Murphy agus sár-chosaint. An-chuid blocáil déanta aige Ciarraí inniu ach címid ansan Keith Higgins ag cur stop le Stephen O'Brien. Bhí sé ag iarraidh imeacht laistigh de. Agus cárta buí is dóigh liom a gheobhaidh sé anso, a Bhriain. Sea, Lee Keegan. Ach níl aon amhras fén spéir go bhfuaireadar ó thalamh é, déarfainn, ó James Horan, cé go raibh cuma ar Horan ar an dtaobhlíne nach raibh sé ag cur isteach ná amach ar an taispeántas sa chéad leath. Agus tá siad ag imirt go diail ar fad ach tá cúpla seans ar chúl ná fuil tógtha acu. Yeah, deiseanna scórála, bhíomar ag féachaint ón dá thaobh ag leath am ar na staitisticí agus go leor scóranna curtha ar strae ón dá thaobh ach creidiúint dos na cúlaithe, brú diamhair agus címid fear eile teacht isteach anois, Mark Griffin do Chiarraí. Anois tá Mark Griffin ansan ach tá siad seo, Jack Barry agus Aidan O'Shea, dulta i ngrua ina chéile i gceart ansan. Kevin McCarthy atá ag fágaint na páirce, Mark Griffin istigh agus é buailte cliathánach le Donal Vaughan i láthair na huaire. Mar sin, is dóigh liom go dtuigeann Peter Keane gur tréimhse cinniúnach é seo agus is dóigh liom go bhfuil sé ag iarraidh b'fhéidir dúiseacht a bhaint as Chiarraí anso leis an athrú san. Yeah, agus suimiúil gur thug sé isteach Mark Griffin, cúlaí, do Kevin McCarthy a imríonn sna, a bhí ag imirt sna tosaithe agus cárta buí ón dá thaobh. Níl Aidan O'Shea róshásta. Sea, sin ceathrar aige Maigh Eo ar chártaí buí, triúr Ciarraíoch. Buaite fada aige Rob Hennelly. Tógtha go healaíonta ar fad aige Aidan O'Shea. Tá an fear so anois á chur féin in iúl. Tá sé den dtábhacht go ngeobhadh Doherty pointe anso. Leathbhlocáil déanta ar an méid sin ach tá cic chúig mhéadar is 40 ann. Níl an chríonnacht i measc na dtosaithe an cinneadh ceart a dhéanamh láithreach. Yeah, agus chonaiceamar sa chéad leath Stephen O'Brien an bád a fuair sé nuair a bhí sé san ionad ceannann céanna ach féach ar son do gabháil. Scileanna iontacha feicthe againn ó Aidan O'Shea inniu san aer, na pasanna ach ana-chosaint ó Chiarraí nuair a ghabhann siad isteach sa stáid, an babhta san ó Graham O'Sullivan chun a cheart a thabhairt do. Bhuel, tá lucht a cháinte seo, agus tá siad ann, ciúinithe go maith ag an bhfear seo lena thaispeántaisí le roinnt seachtainí anuas. Tá an uile scil aige agus tá siad á gcur i bhfeidhm tráthnóna agus le cúpla seachtain mar a dúrt. Anois Henley tagtha aníos. Seo ceann a chaithfidh siad a dh'fháilt mar seo tréimhse den scoth in uachtar acu. Tá 3 phointe fachta cheana fhéinig sa tarna leath agus 2 phointe de bhearna ann. Cóir na gaoithe aige agus gan aon deabhadh air. Buailte isteach aige agus tá sé tiomáinte ar dheis. Yeah, agus sin é an focal, tiomáinte. Ní bheadh sé rómhuiníneach in aon chor an tslí a bhuail sé an chaid san, thiomáin sé an chaid agus droch-cheann ó Mhaigh Eo. Anois, Tom O'Sullivan ón gcic amach gairid. Ciarraí ag tógaint. Jason Foley. ansan sa ghluaiseacht san. Seans go dtáinig Jason isteach ansan ag leath ama nó rud éigin ach seo chun Keith Higgins agus tá an lámh in uachtar scun scan aige Maigh Eo. Durcan anois, fear maith sa tarna leath mar a bhí Aodán a rá liom ansan ag leath ama. Bhfuil calaois déanta aige Foley? Níl arsa an réiteoir. Buailte isteach agus Doherty agus arís tá an aicíd seo a chránn iad le blianta. Bhfuil sé, bhfuil sí á feiscint arís againn? Yeah, Darren Coen arís, caid iontach, Durcan ag tiomáint chun cinn, pas deas isteach ach caithfidh siad na deiseanna san a thógaint, ar a laghad cuid acu. Anois mar sin, Peter Crowley, duine de na daoine is mó taithí aige Ciarraí, beidh siad siúd a d'iarraidh an teas a bhaint as an gcluiche ar feadh tamaillín beag éigneach anois chun cúrsaí a chur ina gceart arís. Isteach go dtí Jack Barry, an neart á thabhairt chun cinn, Jason Doherty fós ag coimeád leis, Clifford, James O'Donoghue, ach sé Gavin Crowley a bhfuil cúl fachta aige cheana fhéinig agus an ceann sin curtha thairis an trasnán, slachtmhar go maith mar phointe. Ana-chomhimirt ansan ó thosaithe Chiarraí agus suimiúil ní raibh éinne acu sásta tabhairt faoi Is dócha pointe ná raibh ar fáil. D'fhanadar, bhíodar foighneach agus Gavin Crowley sa deireadh ag deireadh na gluaiseachta. Anois, sin 2 phointe as a chéile aige Ciarraí agus sa tréimhse 10 neomat seo tar éis leath ama ina raibh Maigh Eo in uachtar, níl aon amhras ina thaobh san ach ar chlár an scóir níl acu ach pointe sa bhreis ar Chiarraí ach tá James Carr ag cruthú go maith dhóibh más féidir leo an pheil a sholáthar. Keegan. Matthew Ruane anois. Durcan buailte íseal aige. Buailte aige Diarmuid O'Connor. O'Connor agus Kevin McLoughlin ciúin go leor agus ar shlí bheifeá den dtuairim a Aodáin gurb iad siúd a chaithfeadh a bheith ag tabhairt cinnireachta. Yeah, bhuel, ag teacht isteach go dtí an cluiche seo, Kevin McLoughlin nótáltha ar fad an slí a bhí sé ag imirt ach ana-fheachtas sraithe curtha isteach aige Tom Anois, an ceann san seolta isteach ach arís bhí fear sa chearnóig istigh. Seolta isteach aige Diarmuid O'Connor ach is dócha gur seans eile atá leighte orthu. Sin é go díreach é, ach Ciarraí anois, iad an-chosantach, caithfidh siad dul ar an ionsaí níos mó, an iomarca imreoirí ag fanacht siar acu. Clifford. Seán O'Shea agus tá fear ón dtaobh thall. Tá sé braite aige, James O'Donoghue. Keith Higgins idir é agus an cúl. Buailte siar anso. Mark Griffin sa ghluaiseacht so. Ach tá siad á dtiomáint amach de réir a chéile. Durcan, caithfidh sé a bheith cúramach. Stephen O'Brien, go leor coiscéimeanna aige siúd ach é ar buile leis an réiteoir nár shéid sé an fheadóg roimhe sin. Yeah, bhí greim aige ar a gheansaí is dócha agus nuair a dhéanann tú é sin, is calaois é ach ní dóigh liom go bhfuil gá le cárta anseo, a Bhriain, ach níl aon dabht agus címid ansan Paul Geaney, beidh sé siúd ag teacht isteach. Bhuel, ní ag cur a thuairisce atá Peter Keane, táim siúrálta, gafa suas ansan isteach i measc na bhfear ionad. O'Shea ar aghaidh an chúil amach. Gan aon deacracht aige leis sin agus bhíos ag caint ar an dteas a bhaint as aiséirí Mhaigh Eo. Seans go bhfuil sé déanta aige Ciarraí le 3 phointe as a chéile. Méid sin ráite, seo chugainn Matthew Ruane. Ag rás isteach anseo, Graham Sullivan ag fanacht glan dó agus tá botún déanta anseo. Ruane anois, caithfidh siad báide a dh'fháilt anseo agus é neadaithe mar a dhein sé i dTrá Lí. Matthew Ruane ó lár na páirce isteach. Yeah, droch-chosaint ó Chiarraí an babhta san. Címid roimis san sa ghluaiseacht. Mealladh triúr nó ceathrar anso agus shleamhnaigh Matthew Ruane isteach sa spás. Ní raibh aon seans in aon chor in aon chor aige Jack Barry a stad an babhta san. Bhí fear eile laistigh de, Aidan O'Shea, ach ní raibh ní raibh aon chot ar an chosaint san chun a cheart a thabhairt do Chiarraí, a Bhriain. Agus Ruane ag léiriú dos na tosaithe conas é a dhéanamh. Ana-cheann gafa aige Jack Barry. Anois mar sin, pointe amháin arís ann. Tagtha ag am an-mhaith ar fad an cúl san do Mhaigh Eo. James O'Donoghue. Isteach i dtreo Stephen O'Brien. Agus arís Chris Barrett ansan agus láithreach bonn bhuí tá an cárta agus an leabhairín amuigh ag an réiteoir agus fear Bhéal an Mhuirthead thíos leis sin. Duine den gcriú a bhuaigh Craobh na hÉireann fé bhliain is 20 i 2006 do Mhaigh Eo. Yeah, ach an fear seo, tá sé chomh maith agus é ag tiomáint chun cinn. Dhá saorchic ana-thábhachtach buaite aige anois le roinnt nóimeataí anuas agus bhí sé sin ard timpeall ar a ghualainn. Agus nuair a bhíonn sé seo i mbun ruathair, ní bhíonn sé ina cholg sheasamh, bíonn sé seo íslithe chun talún. Cuireann sé ana-dhúshlán ar aon chosantóir, abair, gleic le deáramh a chur isteach. Yeah, deacair é a stad, an luas, an neart atá ann agus sin an cúigiú nó an séú ceann ab ea? An cúigiú ceann anois aige Seán Ó Sé faighte aige ó saorchiceanna. Andy Moran ar tí teacht isteach chomh maith, Brian. Bhíomar ag caint ar an gcríonnacht a bhí ag teastáil i measc na dtosaithe. Sé seo an buachaill chun é sin a chur ar fáil dóibh. Buaite aige Boland ach Stephen O'Brien á leagadh chun talún. Ní raibh sé ceart aige O'Brien a bheith níosa cháiréisí ansan. Mar sin Andy Moran teacht isteach in áit Darren Coen, an fear a bhí chomh hiontach ansan cúpla bliain ó shin mar lántosaí agus é chomh aclaí fuinte an cuma céanna air is a bhí cúpla bliain ó shin nuair a bhí sé dochloíte agus dosháraithe. Anois tá sprioc istigh aige Maigh Eo. Sin é go díreach é agus más féidir le Andy Moran an chaid a dh'fháil, tá sé an-mhaith i mbun seilbhe, tugann sé imreoirí eile isteach san imirt. Agus cífimid an bhfuil siad sásta anois, b'fhéidir, caideanna a chiceáil isteach ná rabhadar suas go dtí seo. Sé Peter Crowley atá tar éis Andy Moran a thógaint. Cic sleasa ar an dtaobh thall den bpáirc. Cuimhnigh an trí bhabhta deireanach a d'imir Ciarraí anseo i bPáirc an Chrócaigh, níor thugadar aon taispeántas chóir aon cheann dos na trí laethanta san ach tá sé faighte aige Moran. Buailte isteach Kevin McLoughlin anois. É siúd a d'iarraidh a rá. go raibh greim láimhe beirthe ansan air. Ach na cluichí sin go rabhas ag trácht air, an Ghaillimh i gcomórtas an tSár-Ochtair an bhliain seo imigh tharainn, Bleá Cliath sa tsraith an bhliain roimis sin agus cluiche leathcheannais na hÉireann 2017 i gcoinne Mhaigh Eo san athimirt. Drochlaethanta do Chiarraí i ndáiríre agus cé go bhfuil glúin óg amuigh ar an bpáirc cuid mhaith díobh, Bheadh sé tábhachtach do Peter Keane taispeántas maith a fháil ón bhfoireann sinsir anseo. Botún ansan má tá. Anois gan éinne beo istigh, Jason Doherty a d'iarraidh dul isteach go mbeadh seans éigin acu an liathróid a theilgean isteach. Durcan. Andy Moran chun cinn go dtí Ruane. Iompaithe go hálainn ansan chun Graham O'Sullivan a chur dó. Arís, Jason Doherty fágtha istigh agus tá sé sin buailte go hálainn ar fad nuair a bhí cinnireacht ag teastáil, an captaen á sholáthar. Yeah, agus foighne, a Bhriain, is dócha. Sa chéad leath bhíodar ag ciceáil róthapaidh, sa dara leath níos mó foighne á léiriú acu, imeacht ó dhuine go duine agus ní hé sin an chéad babhta an sórt cic san tógtha aige Diarmuid O'Connor ar imeall na bróige á thiomáint trasna an trasnán agus níl aon dabht ach go bhfuil Maigh Eo in uachtar anois. Sea, bhuel, tá lucht leanta Mhaigh Eo ag fanacht leis an lá le fada go mbuafaidís craobh éigin i bPáirc an Chrócaigh. Déanfaidh craobh sraithe an bheart go fóill beag, cé nach é an chloch is mó ar a bpaidrín. Ionadaí ag tiargáil do Chiarraí thíos fúinn, Paul Geaney. Tommy Walsh, b'fhéidir gurb é siúd a dh'fhágfadh, cá bhfios? Trasna go dtí James O'Donoghue agus tá san curtha ar dheis aige. N'fheadar an mbraitheann tú id chabhail é, Aodán, go. B'fhéidir go mbeidh seo lá Mhaigh Eo uathu. B'fhéidir é, b'fhéidir é. De ghnáth bheadh an ceann san amach thairis an dtrasnán, James O'Donoghue é chomh cruinn de ghnáth ar a chiotóg, cuma beagáinín buartha ansan ar Peter Keane agus mar a dúraís, Paul Geaney ag teacht isteach, Tommy Walsh chun a cheart a thabhairt dó, an-mhaith ag tús an chluiche, b'fhéidir d'imigh sé as beagáinín. É tábhachtach do Chiarraí Tommy Walsh a bheith thar n-ais don chraobh ach Paul Geaney imeacht isteach. Sea ambaist. Tá na piardaí móra á dtabhairt isteach in am an ghátair. Droch-cheann is ea é sin aige Henley. Tógtha aige Jack Barry. Tionchar Jack Barry leis ag méadú ar an gcluiche. Seo chugainn anois Geaney. Ag iarraidh cosantóir a mhealladh ach tá Harrison ag tionlacan seachas ag léimt isteach. An bheart déanta aige. Yeah, an-chosaint ansan ó Harrison. Ní chuir sé lámh isteach. Bhí Paul Geaney ag fanacht leis bogadh b'fhéidir ar dheis nó ar chlé, rud nár dhein sé agus sa deireadh thug sé an iomarca as an gcaid. An-chothrom maidir le ciceanna saora géillte. Seo chugainn Lee Keegan. Bhíos ag caint go raibh Jack Barry ag feabhsú tá Ruane chomh maith, cé go mbéarfar amuigh anseo air mura mbeidh sé cúramach. O'Shea. Bearna bainte amach aige. Keegan. Arís tá Andy Moran ina aonar istigh. Agus ní dócha gur ceann ard a chuirfeá isteach ina threo san ach má bhíonn spás ón dá thaobh do, ceann íseal a oiriúnódh é. Sin ceann má tá do Carr. Léite go maith aige Foley ach tá sé buaite aige Carr. Anois Andy Moran. Fachta thar n-ais ag an ógánach. Coiscéim deas leataobh. Anois mar sin an féidir an ceann a choimeád. Gan aon fhead ó Fheargal Kelly ach tá fead agus liúirigh ón slua. Yeah, theastaigh mé a fheiscint arís. Níl aon dabht ach go raibh sé istigh sa chearnóg. Ar cuireadh lámh leis? Níl fhios agam. Níl fhios agam, a Bhriain, chun an fhírinne a rá. An-imirt ó Foley roimis san. Beidh athimirt againn ach idir an dá linn Séamus O'Shea. Anois mar sin, caithfidh Maigh Eo an t-aicsean a dhéanamh leis an seilbh anso agus tá sé buailte! Tá na cuaillí sin buailte dhá bhabhta ar a laghad sa pheil, dhá bhabhta nó trí sna camáin agus rudaí beaga i gcluichí móra, bíonn siad cinniúnach agus beidh díomá ceart ar Mhaigh Eo nár tugadh cic éirice, gur tháinig an cuaille idir iad agus pointe. Mark Griffin, droch-cheann aige siúd. Tá greim docht aige Maigh Eo ar seilbh sa chluiche seo. McLoughlin, seo fear maith anois de ghnáth. Fós ann ina bheathaidh, ardaithe aige Boland agus tá Durcan istigh agus tá sé stracaithe chun talún. A tharlaigh san lasmuigh den gcearnóg, ní, bhuel, an bhfuil sé a rá gur cic éirice é seo, cic saor. Bhí sé taobh amuigh, a Bhriain. Níl aon dabht ach go raibh calaois ann. Beidh, cífimid cárta Peter Crowley. Tá Ciarraí i dtrioblóid. Tá siad i dtrioblóid agus fiú amháin nuair atá siad ag teacht amach, an méid brú atá á gcur orthu, tá na caideanna imeacht ar strae. Maigh Eo atá ag léiriú a gcumais anois le 10 nóimeataí anuas agus is dócha, a Bhriain, ar shlí comhscór tá an t-ádh le Ciarraí. Anois, seo an ceann fheadáin. Címid ansan James Carr, Peter Crowley. Nuair a bhí sé ar an dtalamh, an raibh saorchic? Ní dóigh liomsa. Is dóigh liom an cinneadh ceart, a Bhriain. Ní raibh mórán i gceist ansan. Bíodh san mar atá, tá cárta buí aige siúd ach tá na foirne ar comhscór anso agus an dream óg aige Ciarraí cé go bhfuil cuid díobh bainte amach. Anois mar sin tá triail orthu, tá taithí acu ag buachtaint cluichí ceannais i bPáirc an Chrócaigh ach tá Aidan O'Shea agus Ruane agus tá greim acu ar lár na páirce, Tony Vaughan agus an séú fear aige Maigh Eo, sin é an slua gan dabht. Déanta go deas aige Diarmuid O'Connor. Beidh an slua glórach, tá siad gafa chun tosaigh! An tarna pointe in achar roinnt neomataí aige Diarmuid O'Connor. Yeah, agus sin é an chúis go bhfuil sé mar chaptaen, ag léiriú a chinnireacht ansan. Ach Aidan O'Shea, le 10 nóimeataí anuas, arís ansan, a fhisiciúlacht, an neart atá aige timpeall lár an ghoirt agus é ag cruthú fadhbanna do Chiarraí. Tá an báireoir ag cruthú fadhbanna do Paul Murphy, an réiteoir tar éis cic saor a thabhairt dó. Ach tá Ciarraí agus uisce á thógaint ar bord acu ar fuaid na páirce. Ionadaí ag teacht isteach, Colm Boyle. Cuirfidh sé seo piobar breise fé Mhaigh Eo. Bí siúrálta fá san. Buille teacht abhaile iontu. 12 neomat le dul go ceann scríbe. Iad sa bhfásach le fada, fada an lá. Tá sé beagán luath a bheith ag caint b'fhéidir ar a leithéid sin. Ach i láthair na huaire, tá géarghá aige Ciarraí le greim a dh'fháilt ar chúrsaí. Babhta seilbhe a chur le chéile, pasanna a bheith cruinn. Graham O'Sullivan. Gluaiseacht laistigh aige Geaney ach Jack Barry curtha fé bhrú aige McLaughlin. Arís, an chuma air ná feadar sé an bhfuil éinne istigh go bhféadfadh sé pas a chur ina threo. An modh díreach aige Crowley. Isteach anso Gavin Crowley an turas seo arís cosaint thréan Diarmuid O'Connor. Tá taispeántas á thabhairt ag an gcaptaen sa tarna leath, Andy Moran leis, gafa siar agus mar ghinearál an quarterback é fhéinig, Aidan O'Shea. Seo chugainn anois iad, tá bearna bainte amach aige Boland, tá tacaíocht ag teastáil. Curtha ar fáil aige Keegan, ceann cruaidh buaite aige Paul Murphy ansan. Tá sé ina chogadh dearg. Yeah, sárchosaint ón dá thaobh. Keith Higgins an babhta san nótálta ar fad ach ansan Paul Murphy arís á gcaitheamh féin ar an dtalamh agus é chomh cróga i gcomhair fear beag. Ach beidh an chéad scór eile an-chinniúnach anois is dóigh liom fhéinig. Buailte isteach anso, gearrtha amach ansan, léite go diail ag an seanfhondúir Keith Higgins. Ó sheanfhondúir amháin go dtí na mhacasamhail Andy Moran ag feitheamh, ag cur crot ar imirt Mhaigh Eo. Trasna anso arís, beirt anso, Ciarraí tar éis teitheadh siar agus fachta aige Ruane. Diarmuid O'Connor, Aon phointe amháin, sin a bhfuil ann ach tá an chuma ar Mhaigh Eo go bhfuil siad lán go barra de mhuinín agus tá O'Connor tite beagán gairid. Tá an t-ádh dearg le Ciarraí ach a fhad is atá siad pointe chun deiridh, nó b'fhéidir 2 phointe, tá seans fós ann. 10 neomat le dul anois. Yeah, Ciarraí ag traochadh, níl aon dabht ina leith, níl aon atacú anseo. Stephen O'Brien, seo fear go bhfuil inneall agus cadhnraí maith ann. Buaite lena dheasóig aige, trasna go dtí Paul Geaney, James O'Donoghue, an bheirt a bheadh friseáilte. Jab le déanamh aige Keith Higgins. Seán O'Shea anois. Slí déanta aige, bhfuil an iomarca bainte as, tá Jack Barry ar an dtaobh so. David Clifford, is fada ó bhí sé chomh ciúin i bPáirc a' Chrócaigh. Cosaint Mhaigh Eo, teann, díograiseach, dícheallach, trasna anso go dtí Diarmuid O'Connor agus bhíos ag caint ar Jack Barry bheith éalaithe chun cinn, bogtha isteach agus sin an-phointe agus tá's aige Dia go raibh gá leis. Bhí sé sin chomh tábhachtach, dúirt go mbeadh an chéad scór eile tábhachtach agus do Chiarraí a choimeád fós sa chluiche agus an-chreidiúint do Jack Barry is dócha. Lá cruaidh aige inniu ag marcáil Aidan O'Shea ach Diarmuid O'Connor ón gcumann céanna, Na Gaeil, isteach go dtí a chomhpháirtí lár na páirce agus ana-phointe ar a chiotóg. Sea, an bheirt lár páirce ag feidhmiú go maith istigh. Evan Regan in áit James Carr. Bhí Carr ar fheabhas agus i ndáiríre, sé siúd a bhí i gceann an tslua san aiséirí do Mhaigh Eo sa chéad 10 neomat nó 15 neomat sa tarna leath. Anois mar sin, beidh toradh inniu againn. Diarmuid O'Connor. An taithí a bheadh aige formhór de leaideanna Mhaigh Eo i bPáirc a' Chrócaigh, b'fhéidir go seasfadh sé fós leo. Óige Chiarraí, cé go bhfuil roinnt dos na seanleaideanna tagtha isteach anois, ach cluiche idir dhá cheann na meá. 2-8 aige Ciarraí, 1-11 aige Maigh Eo. Agus sánas beag sa chomhrac i láthair na huaire, Diarmuid O'Connor. Arís, níl aon deabhadh isteach ar Mark Griffin. Aidan O'Shea, beirt nó triúr meallta aige. Ana-dheacair an pheil a bhaint dó. Andy Moran anois. Ábhar spáis anseo, tá beirt in éineacht, duine acu seo Harrison, Lee Keegan ina theannta. Bhí gá le cosaint agus dhein Stephen O'Brien an bheart an turas san. Isteach anso agus bhí Chris Barrett ina staic. Níorbh amhlaidh d'imreoir Chiarraí ansan. Malartú seilbhe. David Clifford. Truslóga fada aige siúd. Buailte os cionn Paddy Durcan chomh fada le James O'Donoghue aige. Chomh sleamhain le heascó an fear so. Ní theastódh ó éinne léimt isteach anso. Harrison. Brú curtha aige agus iachall curtha. ar Chiarraí dul siar. Jack Barry ag teacht arís. Beidh aon bhotún anois cinniúnach agus é de dhánaíocht ag Graham O'Sullivan tabhairt fé scór agus ana-ghabháil ar fad aige Henley ansan. Yeah, Henley ag imirt go maith inniu, caithfidh mé a rá, ach na cúlaithe ón dá thaobh, a Bhriain. Ana-chosaint ansan aige Seán O'Shea níos luaithe roimis Chris Barrett amach ach Maigh Eo chomh maith nuair atá siad i mbun cosanta. Go diail ar fad, go diail ar fad. Bhuel, ana-chothrom ar fad mar chomhrac. An chuid is fearr den imirt, nó den tseilbh ach go háirithe ag Maigh Eo sa tarna leath. Ach tá siad cothrom. An féidir leo lear scóranna eile a chnuasach roim dheireadh na himeartha anseo? Trasna go dtí Ruane. A chúl san i ndáiríre an scór tábhachtach sa tarna leath dhóibh. Durcan, leathchuimhneamh aige ar scaoileadh fé. Faighte aige Moran. Peter Crowley, ana-dheacair aon spás a dh'fháilt ó Peter Crowley. Bhuel, is geall le cluiche fichille é seo. Keegan an turas seo, anois Durcan. Bhí leathchuimhneamh aige air níos túisce, titfidh san gairid agus tá deis anseo! Diarmuid O'Connor! An chéad bhotún aige Shane Ryan b'fhéidir tráthnóna. Cúl eile do Mhaigh Eo! Yeah, agus sé seo an fear sa dara leath go háirithe, tá sé ag déanamh an diabhal ar fad. Bhí leathbhlocáil is dóigh liom fhéinig an babhta san, rud a chuir Shane Ryan dá bhuille beagáinín. Címid anseo é, ní raibh ná é ach nuair a chuaigh sé isteach, botún é sin ó Shane Ryan. Caithfidh tú, má thánn tú chun teacht, caithfidh tú dorn a chur leis. Ach creidiúint do Diarmuid O'Connor, an-chróga agus an-chríoch ar fad agus é tuillte ag Maigh Eo. Coimhlint iontach anois ar Pháirc an Chrócaigh againn, Sraith Peile Allianz le buachtaint, Maigh Eo agus iad ag teacht go rábach anois. Tá an tarna leath, b'fhéidir gurb é an leath an 40 neomat nó an 35 neomat peile is fearr imeartha go dtí seo i mbliana acu. Taithí aige Moran ag lorg cic saor chomh maith. Paul Murphy curtha fé bhrú aige ach tá an chic saor braite. Yeah, ach luas craoibhe anseo, a Bhriain. Níl an, níl an bhearna chomh mór a thuilleadh idir cluichí sraithe agus cluichí craoibhe agus tá sé sin le feiscint. An luas diamhair ach fir ag traochadh beagáinín. Sin an chúis go bhfuil Gavin O'Brien ag teacht isteach. Ní raibh aon droch-chluiche ag Gavin Crowley ach cosa fiseáilte anois agus 5 nóimeataí le imeacht. Ní raibh ná é ag Gavin Crowley 1-1, Diarmuid O'Connor. Abair, níl an fear so ró-chríonna, shamhlófá go bhfuil sé ann le fada an lá, ach lucht leanta Mhaigh Eo anois ag déanamh a gcion féin ar son na cúise. Ach an mbeidh siad ag ceiliúradh fé cheann 10 neomat nó mar sin? Neosfaidh an aimsir. Ach tá daoine anso ar an mbarraicíní ag tnúth go mb'fhéidir gurb é seo an lá. Cic saor buaite aige Ciarraí. Tá siad báide chun deiridh. Ach i ndáiríre, Maigh Eo tar éis Clifford, Seán O'Shea, fiú James O'Donoghue a chiúiniú feadh na tráthnóna anso. Ach bhfuil aon smeach déanach fágtha iontu, b'fhéidir? Is cúlaithe den scoth iad, a Bhriain. Leithéidí Chris Barrett, Harrison, Higgins, Durcan, Keegan, Vaughan. Tá baill istigh anois. Cosantóirí den scoth, rud atá léirithe acu, ach is dócha is na tosaithe is mó a bhí cabhair ag teastáil. Níl Cillian O'Connor ag imirt inniu ach a dheartháir, Diarmuid, nótálta ar fad agus fear eile anois tagtha isteach, Ciarán Treacy dóibh. Sea díreach, mar sin Evan Regan leis tugtha isteach agus 3 neomat anois agus pé méid a cuirfear leis, níl siad i bhfad uaidh. Maigh Eo. Staitisticí ar dalladh má theastaíonn uait. 10 gcluiche ceannais i bPáirc an Chrócaigh caillte acu ó 2001, 7 gcinn de chluichí ceannais agus 3 cinn de chluichí ceannais sraithe. B'fhéidir gur port eile a bheadh tráthnóna seo chun Lee Keegan. Tá na fir le taithí ar an bpáirc anois acu. chun na neomataí deireanacha a mheilt agus is scil ann féin é sin i gcluiche an lae inniu, gan dabht. Seo chugainn Boyle. Trasna anso go dtí Durcan agus pas trasna aige siúd i dtreo Moran ach tá sé gearrtha amach go deas ansan aige Peter Crowley. Ana-chróga ó Crowley an babhta san, a Bhriain. Bhí sé ag teacht trasna ar Andy Moran, gan dabht. Fear láidir fisiciúil ach. Choimeád sé a shúil ar an gcaid agus tá sé chomh tábhachtach do Chiarraí anois gluaiseacht chun cinn, a bheith cróga, gan a bheith suite siar rómhór. Má chailleann tú, b'fhearr dhuit cailliúint le 5 phointe seachas 3 phointe nó 2 phointe. Caithfidh siad fir a chaitheamh chun cinn. Bhuel, ní dóigh liom go mbeidh siad, go mbeidh aon leisce orthu dul chun cinn ach tá Maigh Eo ag déanamh a ndíchill chun a chinntiú ná raghaidh siad chun cinn rófhada nó róthapaidh ach seo chugainn Seán O'Shea anois. Mórán ar an peile imeartha ag an bhfear seo. O'Donoghue arís isteach leis na greamaithe cruaidh tapaidh. Diarmuid O'Connor buailte fé bhrú aige. N'fheadar ab é sin a bhí i gceist Paul Geaney. An liathróid ag preabadh timpeall na háite buaite aige Jason Foley. Iarracht ar phointe anso agus tá sé sin a bhfuil curtha thairis an dtrasnán taobh go deimhin féin aige Paul Geaney. Yeah, san ana-thábhachtach arís. Ach an caid ard san isteach ó Diarmuid O'Connor, sin é a chruthaigh an deis agus is dócha caithfidh Ciarraí dul sa tseans beagáinín anois. Agus an alt san arís a Bhriain, James O'Donoghue, sin é a bhíonn ag cur isteach air. Bhuel, an fear bocht seo, bíonn a ghuala leis ag cur, bhuel bhí, tamall de bhlianta ó shin, ach Maigh Eo anois, Brendan Harrison, amach go dtí Lee Keegan. Fós Maigh Eo, tá sé sa bhfuil acu a bheith ionsaitheach agus déarfadh daoine anois go gceart dóibh aon ní a dhéanamh ach a bheith ró-uaillmhianach. Buailte isteach anso agus déanta ar fheabhas ar fad aige Shane Ryan. Ana-ghaisce mar chúl báire agus tosaí sa mhullach ort. Yeah, taithí aige Shane Ryan is dócha. Imríonn sé mar lántosaí dá chumann an Ráth Mhór agus é an-mhaith san aer. Seo chugainn Griffin anois do Chiarraí. Aidan O'Shea a d'iarraidh é siúd a chur dá bhuille agus é leacaithe chun talún aige Aidan O'Shea atá ar chárta buí anois mar sin. Cor déanach anso, tá an t-aicsean á dhéanamh aige Fergal Kelly agus tá deireadh déanta aige Aidan O'Shea. Tá sé dian air, is dóigh liom gur dhein sé rud amaideach b'fhéidir ach tá an fear seo tar éis gaisce a dhéanamh le roinnt cluichí do Mhaigh Eo. Yeah, sárchluiche imeartha ag Aidan O'Shea. Bhí sé sin amaideach is dócha ar shlí mar címid anso. Ar aghaidh leis an gcluiche agus Ciarraí ar an ionsaí. An rás isteach i dtreo an chúil, sáraithe go bhuel tá sé ceansaithe aige Colm Boyle. Rob Hennelly, dhein sé botún i bPáirc an Chrócaigh 2 bhliain ó shin, tá sé tar éis é a chúiteamh le Maigh Eo ansan. Yeah, agus ana-thógtha é leis, ana-fheachtas, bhí sé go diail ar fad i gcoinne Bhleá Cliath nuair nach raibh aon eile ag imirt go maith dóibh ach ansan an sábháil, tá fhios aige Clifford gur cheart go mbeadh ransach bainte as an líonta ach sin sábháil den scoth agus ana-chreidiúint do Colm Boyle a bhí istigh chun tacú leis. Aodáin, déan do mhachnamh ar laoch na himeartha, tá sé deacair éinne a bhaint amach, tá Maigh Eo tar éis taispeántas den scoth a thabhairt, lán de phaisean, lán de dhíograis, lán de mhuinín sa tarna leath seo, níl sé thart go fóill ach maith ag muintir Chiarraí dhom é, tá an saol fodhlach in Éirinn seachas cleas Chiarraí ag feitheamh nó go mbuafaidh Maigh Eo rud éiginteach. Fergal Boland, ceann ard eile, anois Diarmuid O'Connor, tá sé fé bhrú anso, tógtha aige Shane Ryan. Déanta ar fheabhas aige seachas b'fhéidir an cúl, is ar éigean atá aon bhotún déanta tráthnóna ag an bhfear so. Yeah, aontaím leat, a Bhriain, agus tá sé ag foghlaim. Ní, níl sé ag imirt seachtain i ndiaidh seachtaine sa bhaile. Ní imríonn sé dá chumann ann, so tá cluiche maith imeartha aige. Anois nóimeat agus 40 soicind des na cheithre neomat an cúiteamh gortaithe. I rás chun cinn tá Mark Griffin. Lasmuigh den líne 45 mhéadar. An mbeidh Ciarraí sásta dul le pointí? An mbeidh siad ag iarraidh cúl a oibriú? Brú curtha ar Sheán O'Shea. Seo chugainn anois seans acu David Clifford. Tá sé siúd sásta cúilín a thógaint agus an bhearna iata go ceann aige. Yeah, 2 nóimeat fós acu, a Bhriain, agus caithfidh siad brú suas anois, rud atá siad ag déanamh. Níl ach fear amháin thiar acu, Jason Foley, ach ana-chreidiúint, bhí, dhein sé nótáil ansan, Clifford. Anois, an chic is tábhachtaí, an cic amach is tábhachtaí tráthnóna. Gach éinne ó Chiarraí agus fear á ghaire aige. Caithfidh Hennelly, déarfainn, dul fada. Aidan O'Shea ar an dtaobhlíne, in airde leo, briseadh tábhachtach buaite aige Diarmuid O'Connor, seolta isteach go dtí Andy Moran, buaite aige Moran agus seo ceann tábhachtach, anois tá fear laistigh, an é seo an dlaoi mullaigh do Mhaigh Eo, Ciarán Treacy! Fear ná fuil aon aithne fud fad na tíre air ach do cheirbh sé an ceann agus tá an t-aicsean déanta. Sárchríoch aige Treacy ach d'eascair sé sin ar fad ón chic amach. Bhuaigh an fear san arís, Diarmuid O'Connor, an briseadh. Caid deas isteach agus an-chríoch aige Tracy agus ní deas é seo a fheiscint anois. Frustrachas is dócha ar imreoirí Chiarraí ach Seán O'Shea agus Keegan. Ní hé, n'fheadar an é Keegan atá ann, ní hé ach Paddy Durcan. Durcan. Agus tá, tá liútar léatar ceart anois ann agus n'fheadar an ar, bhuel ar Chiarraí atá an frustrachas gan dabht ach, bhuel, seo rud atá feiscithe againn ag deireadh cluichí anso i bPáirc an Chrócaigh le tamall de bhlianta. Harrison i lár an aonaigh chomh maith. Ach bhfuil muid ar thairseach na staire anso? Is fada an t-achar é aige Maigh Eo ar a sa bhfásach. Is mó cluiche ceannais caillte aige James Horan mar bhainisteoir anso aige na himreoirí ar pháirc na himeartha. Ach an bhfuil a lá tagtha a Aodáin agus an slí inar chríochnaigh Tracy é sin, bheifeá tógtha leis. Yeah, agus is dócha ó thús go deireadh bheifeá den tuairim go bhfuil sé tuillte ag Maigh Eo. Is dócha nuair a fhéachann tú siar ar an bhfeachtas a bhí acu, drochthaispeántaisí i gcoinne Bhleá Cliath agus an Ghaillimh ach. Bhuel, Diarmuid O'Connor, a chárta buí, tá sé siúd leis curtha dhon bpáirc mar sin, an tarna cárta buí, beirt ó lár na páirce curtha amach ag an réiteoir. Ach tá atmaisféar dochreidte i bPáirc an Chrócaigh i láthair na huaire agus beidh sé níosa bhfearr fós. An bhfanfaidh an slua sa tseastán? Sin ceist eile gan dabht agus, bhuel, Shane Ryan, ní mór ná go mbéarfadh amuigh ansan air agus tá na cheithre neomataí caite, James Horan ar an taobhlíne, an fheadóg dheiridh an bhfuil séidte, tá an deireadh tagtha leis an ngorta, tá Maigh Eo tar éis an tsraith a bhuachtaint don tarna babhta agus do dheineadar go hiontach ar fad é sa tarna leath le taispeántas a bhí dochreidte i ndáiríre, a Aodáin. Admhóidh tú féin agus tá Diarmuid O'Connor roghnaithe agat mar laoch. Nuair a bhí sé ag teastáil an chinnireacht, thug sé an chinnireacht san. Sin é an chúis atá sé ina chaptaen, a Bhriain. An dá phointe a d'aimsigh sé, bhí sé cróga, bhí sé cruinn agus gan dabht an báide chomh maith lena dhorn. Ní bheidh Ciarraí ró-bhuartha cé gur chaill siad é seo. Foghlaimeoidh siad uaidh. Tá's aige Peter Keane babhtaí is fearr cic sa tóin. Ach é tuillte go maith aige Maigh Eo. Bhí sé ag teacht a Bhriain. Bhí foireann, tá foireann maith seo ag Maigh Eo anois agus Cillian O'Connor fós le teacht thar n-ais agus an bua tuillte acu. Bhuel, beidh na deora le cuid díobh so tráthnóna agus beidh siad déanach ag teacht abhaile má thánn tú ag feitheamh leo so. Is dóigh liom go mbeidh moill orthu ag teacht abhaile tráthnóna. Clab go cluais ar lucht leanta Mhaigh Eo agus ar na himreoirí agus an rud is mó a shásódh James Horan, bhíodar chun deiridh ag leath ama, chuireadar chun oibre agus an taispeántas san sa tarna leath, ba dheacair é a lochtú. Ba dheacair é a lochtú, is dócha. D'athraíodar an stíl beagáinín. Bhíodar níos ionsaithí ar shlí sa dara.